Чӑваш Енри ҫул-йӗр патшалӑх инспекцийӗнче автошкулсен ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑлсӑр. Ҫамрӑк водительсем аварисене ытларах лекме пуҫланӑ. Сӑлтавне Вероника Павлова корреспондент тӗпчерӗ. Ку пӑтӑрмах Шупашкарта пулнӑ. Ҫулӑн пӗр йӗрӗ ҫинчен теприн ҫине куҫасси кӑлтӑксӑр пулмарӗ. Водитель хӗрарӑм икӗ транспорт ҫине пырса тӑрӑннӑ. Интернетра пурте тенӗ пекех хӗрсене руль умне лартмалла мар тесе ҫыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫул-йӗр инспекторӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем арҫынсенчен те тирпейлӗрех, асӑрхануллӑрах ҫӳреҫҫӗ. Анчах юлашки вӑхӑтра пурте тенӗ пекех йӗрке пӑсаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫамрӑк водительсем. Ытларах аварие ҫулла лекеҫҫӗ, йӑнӑшӗсем те пурин те пӗрешкел. Пирӗн анализ тӑрӑх пӑхсассӑн аварисем питӗ нумай пулнӑ. Май уйӑхӗнче, июнь уйӑхӗнче, ҫуллахи вӑхӑтра ӗнтӗ. Ҫавӑн чухне ҫак водительсем хӑйсем ҫӳренӗ чухне ытларах вӑл аварисем ҫул ҫинче хире хирӗҫ тухнӑ, ҫул ҫинче аварисем пур, дистанци соблюдать тумаҫҫӗ. Ҫул-йӗр инспекторӗсен шухӑшӗпе кунта водительсене вӗрентекен шкулсен айӑпӗ те пур. Хӑшӗ-пӗри ытларах ҫынна явӑҫтарас тесе тӗрлӗ акци пуҫарать. Пӗрисем пӗчӗккӗн тӳлесе пыма сӗнеҫҫӗ, теприсем юлташа илсе килнӗшӗн йӳнӗрех хакпа вӗрентме шантараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тепӗр самант та пур. Чылайӑшӗ водитель правине укҫалла илме хӑтланать. Пӗр пытармасӑр каласа параҫҫӗ инструкторсем. Кун пек шухӑшлисен вӗренес кӑмӑлӗ те ҫук. Паян Чӑваш Енре 54 автошкул, вӗсем пурте лицензипе ӗҫлеҫҫӗ. Документа Вӗренӳ министерстви парать. Пулас водительсене хатӗрлеме ятарлӑ материалсемсӗр пуҫне шкулӑн автодром та пулмалла. Анчах та йӗркесене пурте пӑхӑнма васкамаҫҫӗ. Ҫул-йӗр инспекторӗсен сӑмахӗпе чылай организаци водительсене экзамен тытма ҫеҫ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫул вара йӑнӑшсене каҫармасть. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн 111 авари пулса иртнӗ, 12 ҫын ҫав ҫулсем ҫинче вилнӗ. Авиасемпе 68 авари пулнӑ, 6 ҫын вилнӗ. Ҫавӑнпа пӑхсассӑн ҫак автошколӑсем питӗ япӑх хатӗрлеҫҫӗ пирӗн республикӑра пирӗн будущий водительсене. Автодромри экзамена кашни иккӗмӗш курсант тытаймасть. Пулас водительсен пӗлӗвне ӳстерес тӗллевпе автошкулсене тата та ҫирӗпрех тӗрӗслеме палӑртаҫҫӗ. Ку ӗҫе Вӗренӳ министерствине тата прокуратурӑна та явӑҫтарас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.